ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯆꯦꯟꯕꯤꯑꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯃꯩ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯅ ꯂꯪꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯦꯆꯦꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯠꯄ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯀꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯆꯍꯤ 19ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ DSP ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 1 ꯃꯈꯥꯏ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯗꯗꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯀꯟ ꯆꯤꯂꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯤ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯉꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ
ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ matam khara di aishu nanga punna lagi khalibani 7 months khara helakpata ngairibani na khara naksilak oina wadu haiba nangdi khara ngangna saknabagi makhol ama tari sauthoi shu tapna kaidore sana kananu ngangni duna sana hanbi nokna ta lairangni babunga amuk launaruri male sauthoi shu nokladuna shoiduna tawram lenini babungnaga khara phingbaga sana reisu nokfet hoise dada ado aisu thamlage ko ai makhada amukta kumlukige si hairamduna call du thamkhri sana hanbi su istiara du kum tharakpaga mayai ka duda lairang do prok sonduna lairam lairangna masigi hanubasa minu khang haiduni ngang liba al oirak labanina wakhal si kainom tawrabra khangde ai uba yade haiwani da shumna machilda ngang duna lairingai matung adomdagi nokna sana hanbina tapna ta lairang babunga amuka yawnarurage lairang shumamai laithoraktuna yenglakpada sana hanbisu nokmi istiara du kum tharaklibadu uri lairang hathu chensilaktuna hai nasa arumba dugane aka kum tawbaga toina tawnuni nangba shumna haiduna sana hanbibu makhut sambiduna poraklaga thariba sofa duda phajjana phamalami sana hanbibu yengladuna lairang amuk ibema nang siyamna seksinde angang do asoi ngam yawgani ko seng khaiba khotpa su tawba yade pukta yang kokna yehenba yade ko nasida adum hairau awara pa lairabasu haiduna hai sana hanbisu noklaga seng khaiba khotpa bu ta lairangna tawba nungai gadrane adugidi ayadum tawjegeda ta lairangna imungi thabak mayamse hotnaba da wajerabani sumna hairi lairangna adugi damaktani nya nasine yumsida lairibase nasa sokanba yade ko tha yamlaktrabani nya nang yari khaidi awaba thabak tawba yadre lengna adumak lairadabani nya ahanba khongpham sidani nya ashoiba yahonba yade ko sumna haibiram sana hanbi sunokladuna as ta lairangdi nupi amadagi hena khangkhrene ado babungna kari amuk hairino lairang machildo suktokduna saurapna masiminu khangse siraba phau maruna thingadaba hanubani se aibu nupi angang thidana laigidi haide nupi dawna tawe yengningde midnight hairibani ne si haiduna lairang sauri haiba takpugumna machilado lamhui dawna tumthoktuna laikhirami achumbani lairang yumsida lairakpadagi nupi dawna tawri masana su nupi ni khanduna lairibanina sauthoi amadi sana hanbidi thoini hena khalludi adubu sauthoi bu pokpa daneshwari lairang thektana khotana nipi gumna tawjaba matawdu uraga tinbi kangba haibadu oirami daneshwar su mapal pharingai army officer ama oirakpana lairang na tawthorakpa thabak amadi mawong matawdu uraga pangsaudo sauningba haibadu oirami sana hanbisu nokfe tawduna adubudi babungi matawsiga ta lairangdi kadaidigi sanaranige aikhoina ta lairangi hainabi khanglabasu babungdi magi hongnabi nipa oina nipa thokna layu hairakani aduna ni ta lairang kaisu hena khanjinganu se ta lairang na pamduna asumna oiba nati ima puknungdagi yawraklaba haibase semdokpa yadabani da ta lairang makhut khubak to fat khuduna tas aduni dana imausidia imau gumbi aikhoi sauthoi gumbadi lamdam sida atangbani aikhoi gi awabase mina kaya khangnade samasina aikhoi di yengliba midyang khalliba wakhalladuna aikhoi bu samas mamang sida thokadaba kirabani masi aikhoi na tawbanati samasda lairiba miyam singsinani aisu samasda ngakta su tainaroi aikhoi labi kaya gi maraktasu ithak irang tawbi kaya yawbana miyam na aikhoi bu lanu ubibani masini sagring amana sengkok ama mangthoi hainaram libasi asumna wari sanaduna lairingai sauthoi su halakli sauthoi na wari yamna nungaiba maliko si haidana mana pairakpa polythene bag adu thamai sana hanbisu dada hanbiraklabro ado aina haibadu yawbirakpro haidana hangjai sauthoi su yawraklabani nangna haiba khamindu su lairaklabani sana hanbina ta lairang morok asaba masaningena nya aina dada chicken chili khara laholakpani
Talairang Pajana Amukta Sembiramushe. Sia Haiduna, Sana Hanbi Amadi Southoi, Makoi Kada Kakirami. Kado Yaubaga, Southoi Fi Hong Libado Mateng Pangshile. Southoi Sunok Tauduna, Sana Hanbigi Tongtak Lairiba, Mabuktuda, Makutna Nanduna. Hayeng Isasya, Torakpaga, Isagi Amuk Honavada, Aiginung Sibasya, Mayeng di Adum Tara Dauniko. Sana Hanbi Sunok Laduna, Haima, Aina Nang Nungsi Haiba City, Kanana Hairiba, Nukside, Ainang Songnung Hek Nukside ko, Shomna Nokmi Hairaklami. South Hoisu, Mamit Ado Sukladuna. Sana Hanbisu, Yarese, ay nga saidigi moro asaba matchaning na nalayram ni bani. Amukta saru kigise, siya hayram duna, kado dagi tokirami. South Hoi saurap na makwang dumiet laduna. Sana, asum na sana hanbibo ko duna lehori. Sana hanbisu, South Hoi na kauri bado kumlamdana, nokmi tau duna adumak makatam na tabli kumtaki. South Hoi sauna. Masi haiduna magi kiapto pairambadagi famungda khanglang sinki. Adum na matamdo haukibana Sana Hanbisu tha suzilaklami. Sana Hanbisu ningai tauba mathong maram khangdana khanaba panghauda hauba henkalai. Southoi Sana Hanbigi mataudo yengzaraga pamnokta nokningba haibado oiribani. Hek nukrubada mangonda onsinduna chabini khangbana Southoi wa ngangbadi lairadana nokpa fawo maning tamna noklamdi. Ngasisu Sana Hanbi saroy haidana sakto sarasi yada kai tungkiban. Ahingi pung anima kai kare helakpaduda sakto kan lamkhalakladuna mitkap thoraklami. Nakalda tumliba Southoi masado nom tuna. Tabro, she amukta haugatloba. Dada, tabro me. Sumna Southoi bo haudoi. Southoi sumami singlakduna oirom tapna kaidore Sana ahingsida. Sana Hanbi masildo suktokduna Southoi da sauni yenglaga. Sak lamlakpabu ahing nung yay haiba amamuk lahiribro. Ay sak yam lami. Amukta makhada kumnusiba. Ay sak sagi ngaybiyo lao. Southoi sutan na tana. Oh, haisi, lao. Ngasay naghara saraga tumuhay ba suyadi. Nang natawribo. Sumna matay manawdo ahing duda. Ngang na duna Sana Hanbi bo makutsyam duna. Tapna istiyado kumtarak duna. Kitsan tam na lakmi na duna. Southoi na sakto padjana TV duna. Sana Hanbi bo chak ado pijarami. Sana Hanbi do sakto khara charam laga amuk sakidri. Southoi sutom ning baga. Sana amuk kay dorage nang bo. Sana Hanbi saurap na. Ay saksa ningde. Haukti. Asi ay sararoy. Sumna hayri. Southoi mamit animang uisanduna. Mamay do matakto non katlaga khang. Aduga. Karino nang nasaning lise Sana. Saksi adom chasin ba yadro. Nang iningay sidi ba ko. Sana Hanbisu. Sibo ay natawning na natawbro. Nang na natro siya. Angang si nang oy na pokwa kay dogya. Adug yam nangang ningladia. Ay muro asaba siya ningi hayba natro ba. Saksi saba haukti ay sararoy. Muro asaba mo oy na charagi. Sumnairi. Sana Hanbigi mataw kang mana Southoi su hawat kiduna. Mana nga say siyem kiba sikan silido kara putorak duna Sana Hanbi da pirei. Sana Hanbi masildo suktuna. Ay yam chadoy ni, sidi yam de, mayam chani hay sini, ay di. Sumna hayri. Southoi su ngang na ba oeroray kang laduna, layra mamakay putap putorak duna Sana Hanbigi manakta tamlami. Sana Hanbi su tabli sikan silido chaba hukri. Sag adudi adumak sadri manam ganam laga tokri. Southoi su nakanda tiara mada famduna uy duna Sana Hanbi na chak sari bado ngay. Adum na nong madagi nini dagi humni asum haukiba na hapta hamagi matong dadi Sana Hanbi su hospital da oy na layri. Ngasi ayeng tambang amdre haiduna Southoi su mana ngam na bahot na duna koy chen jarami. Ayeng sabuki matam dudani. Sana Hanbi mabukto lengba tinba horakli haidana lau kongduna layrami. Makoy nurse kharaga Southoi su yauna Sana Hanbi bu delivery room madomda purakli. Sana Hanbi na lau kong sayna kangduna layribado ubada nungaitraduna Southoi su.
Sana, nangbu ngayakta kangkumi sumna haijarubani. Masu nungaibadi nati. Adubu sana hanbidi kang saw-sawgalaktuna. Masipumbasya nangnani si haidana Sauthoygi makutta kupak na pupuk launa thajil. Nurse kharadu sun nokna. Aima, adumna tawba phatine si haiduna sana hanbibu khamtoktuna delivery room madu tamna inchinkri. Room manung adudana sana hanbi kanna lau khongri. Mapalda su Sauthoy amadi lairangna nungairaba paudu ngai. Sauthoydi punsigi ahanba oina ujagadaba machani. Aduna mathamoy wana asyoingam thokhanbiganu haiduna sembiba mapum ibungobu mapukninda chena ningjaduna laijari. Maihaki matungdadi sana hanbina laurambadugi mahutta pikliba pokpada ngairiba angang amana kapagi khonjel oina tai. Sauthoy khonjel tu tabada jinbalda nokfet tawsi. Mathamoydusu harau nungaibaga magi sana hanbigi condition karam oiriba haibadu khangningsbaduga punsinduna langtaknaba sum helaktuna famlambadagi fuk haguttuna hangat handa chattuna lairi. Adumna lairingai doctor nupi ama thoglai. Sauthoy su sensinduna doctor sana hanbidi karisu tawdaba natra sumna hangse. Doctor du su nokfe tawna congratulations DSP. Songi isa ningol ama phangjari. Mama su kaishu tawdri. Ngayhaki matung mama masa unabiba yarani. Sumna hairi. Sauthoy su haraubana tawfam khangnaba haibadu oirami. Lairang su harauna noklamlaga room manung aduda chenchenki. Sauthoy su thank you doctor, thank you. Asuna doctor aduga makhut soknai. Doctor du su satkre adubu Sauthoy di maki sana amadi machanupibu uningbagi ikhau langba henjelakli. Koide makhoi nurse kharaga tawduna sana hanbibu delivery room madudagi inthorei. Lairangna angang adu pamduna puthoraklami. Sauthoy magi sanana karisu tawramdabadu ubada mathamoida warambadu kharadi sapharami. Sanani hipliba bed adu mana induna thorakli. Mana kari khalibano khangdi Sauthoygi makhutna thakiba mapaduda tapna adumak nanduna lairami. Sauthoy su sanagi matawduda nokfe tawduna tapna. Sana, kaidoragi haiduna hanglami. Sana hanbisu kaisu tawde haibagumna mangakto fat hai. Wadi amata nganglakti. Sauthoy su adum khangi sana hanbina ngasai mangonda fukibadugi lale haibagum makhuta nalibani haibadu. Sauthoy wa ngangde nokfe tamak tawduna adumak lairi. Mamauna mamay mamit pangduna aswa engam yaudana masunupi ama pangjari haibagi paudu Daneshwar su tarami. Daneshwar di masu pangjari haiba paudu tabada haraubana kappa haibadu oiri. Machagi nungsiraba maithongadu yengjaraga machabu likla haidana Sauthoy amadi sana hanbina mingtholami. Adumna tha khara hokri. Likla su tha ahum khara henjilakli. Adubu Sauthoy amadi sana hanbidi macha liklagi wakholda pungau-ngauba haibadu oirami. Matamna asum haukibana likla su hausikti tha nipal surakladuna sansaduna koi chencheli. Sana hanbi macha liklabu senanaba hotnabada awaba haibadu oirami. Nomugi numit amadani. Sana hanbi ngasidi tabak mayama matawnaba hotnabada masado ngayaktang pot habang numdi. Angan ba ayuk aduda sakto loisinaba sana hanbisu kan hotnari. Lairang su makhura nare haidana mayum lomda hankibana yumgi tabak ayamba sana hanbida loina tarami. Likla su mangolda bon macha mapaiduna langduna sanari. Mamada thoyne yet pa haibadu oidabanina sana hanbisu khara laithoklami. Likla su magi thokpa sanaduna nok tuna dumak laizari. Makhong khara yauksabagi wani aduk hangna ningai fattaba angang haibadu oiramdi. Sum boldu langduna sanarambadagi boldu mangoldagi onthakiduna sumangaduda takhirami. Likla su nok tuna makhudu tingthoktuna makhut khat-khatuna boladu piu haibagum tawduna ngihakli. Aduga amuk sansa saduna famsi sittuna sumang tamna kumtharaktuna boldu hunduna adumak sanajari.
Adumna ball du langduna sum shanarakpada hantak langbadadi ball do nakal oirapna leiriba laisang mamangi pukri macha duda taduna tauraga laikri. Ligla nok tuna tapna san saduna pukri du tamna sankirami. Krima bal duda famduna amuk hanna makut macha ani du tingthoklaga makuto khatuna ball do piyo haibagum tauri. Sumna leiringai madai oirapna taramba ball do malangba mahaki saumna iyayadom tauduna chatkri. Tanja kaina khonglakpa nongkhong magi makholda sanahanbi wakhal khanglaklai. Famlambadagi fingna hogalai. Shauthoi su tapna. Mama, kaidoragine nangbo? Sanahanbi su, moi baba. Isado si hayramduna machagi ka tamna senki. Shauthoi su, ngai khoni mama nangbo? Sumna sanahanbi butanaki. Sanahanbi hatu senkalaktuna machagi kaagi thongdu khangang hangduna yenglubadadi sanathoi wakhal taduna famungatuda taduna lairami. Masadu si ikang shele mamai mamitu ikop silamli. Kai tharak laba machagi mai thongdu yengna sanahanbi thongsin kansin mangamdana floor da fam thaduna kapchari. Shauthoi su uri. Machagi thongsin da famduna kaptuna lairibi magi sanagi mataudo tapna sang silaktuna fam tharaktuna sanahanbi bu yenglaga. Mama, isa thoi base ngayak ingna pothajaki sanuni nangbo. Isa si kari su tauraroi dabani. Adumna laigadabagi saruk lao. Ay khoi su ngayak pothanaba taurara silaw. Sumna thiamduna sanahanbi bu hugat biduna makhut shamduna makhoigi katamna chatkri. Sumduna kamdauri. Hanglaba malang amada sanathoi matomta naitom liptuna akoibado koina yenglai. Akoibado amubagi kuyomna yom sinbugomna pungmamami. Sanathoi amamba marak aduda naitom liptuna kana laitrabaduda kana laigay sumna lausari. Matomta amuk sonjay. Ay na lairiba sibu kadaydano. Ima pabungna kadayda laikraba. Aduga ligla. Wadu loijinay matung adomdagi nung siraba konjelamana. Sanathoi ay na kawaraklang. Sanathoi mitko phade mamaido matung adomda fat on thoktu na yenglakpada. Uri khara lapna piroy na raba mit iyang amagaloy na sinbal dati momon nok ligla na leptuna mabu yengnaga layramdi bado. Sanathoi sensinjaduna ligla nang kadayda layrugi nang aibu thadoktu na chaloy hayrambada ina. Ligla hangliba wahang adugi paukum pibagi mahutta lepa layta mitlu pirang sinthana sinbal dati momonno Sanathoi gi mamaida nungsina nanduna tapna. Sanathoi nang aibu warawgan ko aishu nangi punsi simagi laiminabado pamlibani. Adubu aidi wado haiba loiba ngamdana kablai. Sanathoi su ligla nang adumayna tawno nang yauduna ay hingba ngamloy. Ay punsidi nang nasembirakpani. Nang yaudrabada ay punsidi mapung phaba punsi ama haibado kaidongda oiba ngamloy. Ligla lao yumda chalasiba lao. Si haiduna liglagi makuto paiduna singduna liglabu puna bo hotnajari. Adubu Sanathoi na hairiba ngangliba kayadu paukum mamata piraktana ligla mamaidu non thaduna lay. Sanathoi ligla di yengladuna ligla lao yung chalase. Wa ngangda ligla kumlakpa amata tawdana non tharamamaidu tapna non kalay. Liglagi may thongdu ubada Sanathoi makoktagi makhong phawba tu khangshungshungki. Phasiraba tangau raba liglagi may thong adugi mahutta ipatpatharaba sapham thoktraba may thong oina uri. Ningthijarabi tathot laba khucha adusu khujil khuya isang sangna isang ikaka sinuna layramli. Kwairaw narabi saji mita ngamjabi liglagi mitsna ani adusu mitnaha animak yaudabagumna ngawro ngawtuna layrami.
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯁꯧꯅ ꯍꯤꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯈꯪꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯣꯏ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯊꯤꯟꯊꯗꯦ ꯒꯦꯠ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯗꯜ ꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ, ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯚꯦꯟ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕꯦꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯚꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯞꯂꯒ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ, ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯟꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯤꯕꯒ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯒꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯚꯦꯟꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯝꯋꯥꯔꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯇꯟꯊꯔꯛꯄ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯐꯠ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯃꯨꯁꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯤ, ꯅꯪꯒ ꯐꯨꯅꯗꯅ ꯀꯥꯎꯅꯗꯅ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫
haraubna thumatladuna mathamoi pena noksariba Sanathoi gi maithongdu yengladuna likla ma su pena noklam Sanathoi su harauna noksaringai khanghaudana masadu nomai wakhal khangta taraklaboire wakhal da luptuna leiramlaba Sanathoi Sanahanbina ibunga nangbu kaidawrage Sanathoi wakhal lai haukraba thaudo kayadu ningsinglakpada ngaihak adudi Sanathoi su haukraba matamgi thaudoktuda itilubani wakhal tarakpada Sanathoi nungaitana magi kagi akoibado koina yenglai hasaba ngamdrabagumna adubu khangli ngaihak manglana mada taurubadagi taibangda halakli haibado haukraba ahing adugi thaudo kayadu ningsinglakpada Sanathoi nupana trabagumna nahonana amuk kapthorakli machana kablakpadu ubada tapna Sanahanbina imagi thoi nangbu magi wakhal thadokloba madi asiba thawayamani ahingba miyoiba nangal layoi khraba mahaka punsi khongloi kaidonungda oiba yaroini imagi ibungo Sanathoi su kapna ima nasagi punsi likla yaudana mitkup amata leiba ngamti piklingai matamdagi aibo mana senajarakpani aigi awa nungai khudingmak magi su saruk yaukibani ima magi nungsiraba khonjelduna aibu miyam oina semlakibani nachada mabu kauthu haibadudi madu matangi takpigano ima si haiduna Sanathoi Sanahanbigi makhong konduna kapna haiserami Sanahanbi su kapsaba nattana karisu upai leiramdi hapta amagi matungdani ahingi matamni Sanahanbi imungi thaba inkhangdu loisinduna leiringai Sauthoi gi gari thauselakpagi makholdo taraduna Sanahanbi hathu senthoraktuna moi pabong isa thoido haujik phau wadu loikidre shokpagi bandage kaya yetladuna mapana samduna purakliba Sanathoi bu uraduna ipa pakhatna imagi thoi si haiduna sensinjaduna machagi ashok apan kaya du yengjari machildasu karino isa thoi isana ngasi shoktuna halaklibase kari tawrabage Sauthoina mama angang se phajana hana mukta potha hankisi ai kona wari siliraki Sanahanbi mathamoida nungaitaba kaya phaurabasu wahangtana masadu yomlabasu tumina laisinkhri machabu matai manau ani sangduna samlaga purakladuna magi kada phajana hiphalamlaga Sauthoya madi Sanahanbi makhoigi ka tamna laklami Sanahanbina moi babong isana ngasi shoktuna halaklibase kari tawba yawrabagino sumna yamna langtakna nahanglai Sauthoi su soradu sangno hontoktuna tapna migi maral suklurabadi mapuna purakpa haibase hauna sani mama Sanahanbi angakpa amaga loinana kari haiba migi maral sukluba haiba aigi isana bo Sauthoi su tapna masak masasu khangnadaba migi macha ningoldubu makhut chingloi haidana nupi masadugi mabung ahum sangdana isabu phuraklibani Sauthoina tamakliba paudu tabada Sanahanbidi angakpa amagi mathakta angakpa ama haibadu oikhiram simbaldu mathak makha karak kangkhri sonthangna kari haiba aigi sanabo kanagi masaningmono sumna hanglai somdana Sanathoi famungduda longni hiptuna mathakki selingduda mami thamduna lairi adubu Sanathoi gi mitluwani dadi sakhangdabi mahak nattana kanasu ukidri masildasu sonjari likla karigi nangna ifamdagi lapthoknaba hotnaribano aigi nungsibase nangna khangdaba yaroi khangsu khangangani aina amuksu Sanathoi haukraba thaudokto mitmangda amuk hanna urai Sanathoi dukalamadagi thoklaktuna churuk machai ama chamkhattuna thakna magi phone do laukthokduna Sauthoi da call tawduna wari sarami Sanathoina pabung ai kai sampata lairi Manipur manung sida sum tawragi ai Delhi sangbatali Sauthoi su
Ibungo, nang mamugi manakta sum lam koiba oina salu sodana. Sana thoisu, as pabung, ayumda sum lairagi. Wado makha taba nangde chap lekri. Mamit kupta machi lengda karigumba made yengtuna laikri. Sana thoigi mit yengdudi nok noktana chatlibi nipi dudani. Sana thoina thawai tani yengjaribadu. Phone tudana sau thoina masabu kauri. Sana thoi mapabung na kauri badu takidre phone do pocket manung aduda fat hapchinduna nupi adugi manakta changsinki. Sau thoi shu phone do manakongdagi laukthoktuna yenglaga. Kari tawruba sanu nisibo haidana phone do kakke tawbaga ngangnaribadu tari. Sana thoina likla nang aibu thadokuna chaloi hairambadaine. Ashuk shankraba hapta hamasi nang kadai lairugi. Si haidana nipidugi mamaida makutna pairuri. Nipidu su ingangangna sana thoigi makuto fat kantoktuna. Kaino nanga tawrisa. Ay likla natiye. Ay Gitanjali ni. Nangido mi onabo oiramni. Si haidana mamaidu laitoktuna kong thang amani thangba hobaga sana thoi chansilaktuna Gitanjali gi khudang ado phaduna. Likla nang aibu thadokuna mafum amata chatkiba yaroi. Lao yumda chatlasi. Si haidana Gitanjali gi khudang paiduna chingluri. Gitanjali su kusi thado o ai likla nati hairedana nangi se mi onaba soidana oiramni se ai chatlage kusi thado o haidana sana thoi makutto muktuna lauthokna ba hotna jari. Sana thoi su kapna likla nang aibu thadokuna chatkiba yaroye ai nangbu thirakpa kuirabani nang aibu thadokuna chatkiba yaroi. Si haiduna Gitanjali bu manakta singduna mathada chetna konchel. Gitanjali ju sana thoi bu khangin inthokduna khupakna sana thoi gi mamaida khangtha thai. Aduga ai sen nangna kari oya uge nipini haiduna nangi se usitribro. Sumna ngangnarakpatu taraduna sauthoi hathu magi timduga loinana kai sampat tamna chatkirami. Mafamdo yaurakpadadi miyamama omsinduna lairamli. Sauthoi su thuna chansilakpadadi makhoi nipa ahum changduna nupa amada phuduna lairami. Sauthoi changsilaktuna khanabadu khamtuklubadadi makhoi ahum adu changduna sana thoiba phuduna lairamli. Somdana Gitanjali gi family punna famduna wari sanaram. Mapabung lairen jauna. Kanano isada usit hoiduna tawribadu. Kanagi masama suno. Gitanjali tapna. Baba, ay nupado masakangdi. Ngasi thengaribaduna ahanbani. Ay di mi onaribra haiduna kalubani. Adubo ahenba kaya tawrakpaduna. Tasawgat tayayga taton gana nipado bu purambani. Mabung yaima hui thau lakpa phamlambadagi fat hawgalaktuna. Babung, ay di nga sayna nupado halagi tawbani. Ay koy tasawna khamadagi ay patharabani. Mabung ahal salay ngambana. Yaima, migi masada purubado ay koy na lalabani. Asyum na hayrei. Mapabung da amuk iyengduna salay na. Babung, nipa masado Imphal West ki DSP South Hoy gi machani pani. Pakat na layhaw na. Adudi kamdaw ni mo'y pabung report ama tawraklabadi ay koy na laan batarani. Layrian jaw nukladuna. Adugidi ay layriba sidi. Mama, karisu kangano. Isagi matu nama. Sok wado haywa loidringay thaliba yungi balfadu kapahori. Balfadu na adum na amuk ngan tawrakpaduda famlam liba maya madu ngay hakti angakpa amaga loy na na. Tawrak liba matawado yengnari. Adum na mayado amuk ngan tawdo nang hak layram laga maydo kangmuk kirami. Gitanjali su angakpa amaga loy na na tawrak liba matawdo yengdo na layringay tudan. Matung adom-dagi maring jumda ing lauraba khut amana khangpai pairi. Tha ahungi matungdani. Ahingdo fana thiengli. Sana hanbiya madi sauthoi matha sana mayai ka aduda famduna lairi. Tawfam khangdana. Sauthoi suliya palaita machade call tawri. Sana hanbisu pakhatna. Moy pabung call pairakri bro. Kamay tawino khangdre ni pungshu taramathoi makhaita silakli. Sauthoi su tapna. Mama, nangbu amukta tapthakoda isadu gari su tawroi. Masa su pakhangi. Magi khangna jabe ni piga sian chongba tawram labasu kanana khangani. Sana hanbisu. Aduda hana khanganu moy pabung matam se phatre
ꯁꯤꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯋꯥ ꯋꯥꯁꯤꯟꯒꯅꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯞ ꯆꯣꯞꯅꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯛꯀꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ MBBS ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ PG ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯠꯂꯨꯗꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯥꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯍꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯆꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯔꯅꯦ ꯏꯆꯜꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯥꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯦꯜ ꯃꯆꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ
Koro masu mayum sangkiduna Gitanjalibu sanahanbi amadi laikai mane mandon kayana timirak. Mayamdo harau hanakibaga laihaw amadi lairian jawda nattana salai ngamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari sanaduna layam. Lairian jawsu machanupibu yengladuna tapna. Ipagi beama. Ipadi sana thantani. Jagi apamado aikhoidasu hayo. Gitanjali su tapna. Ay sanaga thuna luhongba pami. Aduna luhongba se. Athubada hongnaba tausi. Machagi honglakliba matau kayaduda mamai bema laihawdi chingnaba asum helai. Laihaw na tapna. Imagi bema nangbu nasadubu ikan kandri. Aduna matam kharadi laira. Wadu haiba loidri Gitanjali khangsaw sawraktuna. Karigino noina aina haiba amata yadribasya. Aigi apamba lamida chachagi haiba sida noina yadrabadi aisu aina thokpa Wado haiba loidre huithau lakpana. Kaino, handak marak nangna aikhoigi sinthak onkat na kungalap libase. Hihaidana sauna machalgi manakta changsinge tawbaga salai ngambana manawu fat faduna. Yaima, adumna angangda taw. Aduga tapna machalbu yengladuna nokmi salaina. Ha, ibungi bema. Isal na bu pamlabadi isalgi aningba apambado aikhoina soidana thungangani. Phare isal su waramlani potha jaruro. Asumna haidana Gitanjali bu magi kada thajin bikri. Gitanjali su sauna mama mapa amadi mabung singda mamit khana yenglamlaga magi ka tamna changkhiram. Kadu hek yobaga Gitanjali nokphet tawrai. Aduga sana aina nangbu mapoksi magi thadoklo. Nangda nattana Ima bahungsu aina ngaksiendana mapoksi magi thamgani. Shumna machilda tapna solamlaga washroom da changduna mamayo tathoklam. Adubu angakpani washroom gi mingseladu tariba mamiya dudi liklagi saktam. Masagi saktam du yengduna nokphet tawsai. Aduga aigi apamba aningbadi sana nanggi nanakta punsi suppagi lengdana laisaba adudani. Siya hairamduna masadu iruja thokre. Mapaldana kamdauri. Lairian jaw laihaw salai ngamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari kaya sanaduna lairi. Huithau lakpana. Pabung. Aidi haibiribasini. Matomtani haidana aina sumke thokna thamlakpana ithakagi haiba madi laklabaniko. Nasanu pise. Khabasu tanjama lauduna. Pabung. Ima, tasaw madi tayo tabiyo. Isal na nga si Seli hairiba ni Pado, nakoy naman siya kangbra. Angak pa amagaloy na lairian jaw sutap na. Karino atomba, nang namok hogdorak libawa sibo. Nasal ka kang nazaba ni Pani, haido na tamlida na. Kawa sutap na. Pabong, hantak marag isal gimawang mataw siya, iyam na hongli. Taong gimamangga tukiba sathira ba lambi gi aksida na duna isal gi punsida ahong ba kaya purak laba hay na khali ID asum na tap na hayri lairen jaw shoot tap na dumak adubo tomba ipa shoot tana ba yaba doktor kaya madi tana duna yingle sama tomde yaw sabini magi apa ba si tinglubada fatanung da thokadra haidana ipa di pakali hui thau lakpana adubo di pabung magi apa ma tawjasano tawbadabu Magi honglakliba mawang mataw siya. Karidagino haibado madi, iyang tokta di toklisi. Isal matantan. Aduna nipa masyado sukaw duna pachana wari sanasi. Aduga nasagi wakaldi, doktor da natana akhang ay amaiba kaya matanaban pagadra kaliban. Sumna hayrakbani. Layaw di machagi honglakliba matawa madi mapuroiba machapiba sing sina machagi wajariba kaya adu kanbada kapanatana karisu upay layseramdi. Adumna chayola mahawkri. Gitanjali gi marayna kan mehenan bana nupa mayunggi imong manung kauduna at hubada luhungwa pami haibana chingba wari sanaram. Aduwa syom da hui thawlak padi mahak na ningkibagi matung inna. Amaiba matana duna masal gi honglak liba mawong se tidok na bakot na.
Numit adu sui thau lakpa magi khangnet chanaba kayamada pau lauduna matama magi sana kunungi amaiba purel hanjaba oiramba nganbiton kauba magi mayum thiduna lamlai tamna lakle hek yengbada yumado amaiba magi yum oiramgani haiba thaseti yamna lingna ngan thoina lai hui thau lakpa chang silaktuna shumang aduda leptuna yum sibu mi laibibro kana laibibage sumna kauri Naha nupa mathoglak-tuna. Kana, wado makha tadringai. Nangdi sida kaidaw la iba, sumna hangay. Huy thawlak masungak na. Kaino Rakesh, noyum la. Rakesh su, mani. Kaino Manipurda thoraklaga nang kem hayrak traba. Lao itaw, kakalo. Sumna kaukshil. Huy thawlak masu kakalak-tuna, Mongol na thari wa sofa duda punna paminarami. Rakesh na, natini. Nang thorakladi ay ngona pau pirak pa yadabra haibani. Thamari helabasya nong mate call tawrak trida kaino ba. Hui thawlak pa sunok laduna. As itaw, ay si hausik mathayam na sarabani. Yung thorakli dusu ay kwa isali accident thokpagi pau tabada hatu thorak panina ay noy ka pangkaw-kaw itaw. Rakesh su, ado paresi. Nang na ikway da ita-tajatan na laglisina kay layrage. Hui thawlak pa na. Ikaw bu kawruri ay di. Amaiba nganbito na haise, noy ki kanan, Rakesh su yam na ngak na. Kuidorage, ay ko'y kuraton hangina. Hui thawlak pa su, machal nupi ni accident thoki bagi, honglakli bagi mawong mataw kayado, amata sitada na pawdam lami. Rakesh su tapna. Parisi, ay kuraton do kaktoraki, ngihak pamlam ako. Si hairam do na, Rakesh imong da changkri. Hui thawlak pa su nokfe taw do na layhorami. Mana wana thirak pa amai basina mataugi kuratun oiram basida mathamoida lairamba awaba kharama khaigi saparami ngai haki matung Rakesh na nganbi ton bu puduna thoraktuna machalgi honglakliba mawong matau kayama nganbi ton gi mafamda paudam duna machalgi maramda wari sarami nakalamarom na kamdawri Machagi apamagi matung inna luhongba thujinsi haiduna chawthoi amadi sana hanbigi mafamda haikibana afaba numit ama yengduna athubada honglasi haiduna sanakri Gitanjali su nungsijaba maga nungsi waithungnaragani khallubada mathamoidu irang langjari Hui thawlak pa su mayumda halaktuna machalgi luhongba athubada honglagani haiba paudu tai Makoy po na chag ising adu chaminaduna Gitanjali mo magi kada sanghan khiduna Lairen jaw layhaw salay ngamba hui thawlak pa amadi khaba Makoy po na wariya masyanaran hui thawlak pa na Pabong, ima Nasana haiba amay ba do Ngasi una jaruri Hayang si ima babong yaw na karangan tana Amay ba do gimanakta amukta chalusi Khaba su Tayay Ado amay ba do na di kari-kari hayaki Atomba, ngasidi yenglaktre, pung barogi mamangda yengsi haibadagi yenglaktre. Ibiyama di puba yaroy. Aduna ibiyama bu tasawga atomba kana senaraga tamalamasi. Aduga ima papung loinana aykoy hum chalurasi. Asyum na hainaduna ahingadu tumnakri matangi numitani. Angan ba ayuk tuda tabak setkani haidana huitaw lakbana lairen jao madi layhawga loina na chatkri. Gitanjali su magi thokpa sana thoiga phone da wari sana duna lairi. Salai ngamba madi khaba su ngasigi oina thabak amata chathoktana machalbu yengsenduna laijari. Pung ama makai khare helaka matamado aidagi hui thawlakpa lairen jaw madi laihaw na halakpado garidagi hekkum tharakpaga. Mama mapa madi manawgi maithongdu ubada salai ngamba angakpa amadi phaw. Kari aruba laibana mama mapa amadi manawna aduk sukthana halaklibano haiba wakhal sidagi hena salaingan bagi makokta changkid laihaw tapna mapuroiba madi macha singda yengai aduga napa mayonggi mi kahuraga wariya masanarasi lairen jauna mama nangbu amukta ngai ko isa nupi lairingaida warido tawba yaroy ayaw mapuroiba dang ihak yenglamlaga mayay ka tamna changkid Salay ngambaga khabaga di sanariba warido khangdabani makok ingaw hing ngaw haibado oy. Wahang pura ba mitiyang amaga loyna na mapa amadi manaw da yengdo na lay. Wadi amata ngang thorakti. Salay ngan baso. Machagi mataw khanglado na tapna layren jaw. Achaw ba
Ipaga nanawgagi pi hana honglukigi aduga wari phajana ingna sikna sanarasi. Shumna hairamduna lairen jau magi ka tamna kakatkri. Hui thau lakpashu tapna. Tasau nanaw fi hana hongjarukigi. Nupa mayunggi ahal lamal singdo tachaw na phone da amukta lakpiyo haibiram. Hairamduna masu changkri. Mapa mama amadi hui thau lakpagi matauda khangningbana langtak naraba khaba amadi salai nganba munna yengladuna mayai ka aduda famduna lehauram. Salai nganba bu yengladuna khaba na tapna. Tasau kaino tayay amadi ima pabungna ngasi tawriba matawsina ngarang ta numit afaba may yenglaga luhongba thujansi hainakiba nupa mayunggi miduna karigi ngasi amuk kaw wadu loidringay mapalomdagi shomna miya mana kawarpagi makhol tarai salay nganba na kanano na he amuk asumna matilda swanduna thoglakpadadi ingak ngakri sanathoy shumang aduda leptuna layrami salay nganba kharadi angakpa phaurammi hausiktani mapabung amadi mamana nupa mayunggi mi kaw khairamado adubu sanathoyna chingnakhini khanduna nokmi nang laklibra kakhalo sanathoysu imana lao hairakpadigi lakshabani tachaw imabu leitabra haidna hangli salay nganbadi angakpa amagi mathakta angakpa ama haibado oiri kari maramgi mamana sanathoybu kauribano khalingaidani Gitanjali mafilo senduna leihauga punna thokminaraklam leihauna isadi laklamledana phare chatluro adubu ibungo thengna mamnadi hanjalakanuko suna tapna ingna hairaklam Gitanjalina hoiba thengna halakloisi yare chatlage ko sumna hairamduna sanathoyga loinena thokri salay nganba yamna ngakna mamada yengduna leihau shumachagi mityengdu khangladuna wari ama ikhoi puna sanasi haidana nachalbu thadokibani hairamduna leihau imung tamna changkhirami mayai ka aduda lairen jau leihau salay ngamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari ama sanarami salay nganbana pabung ama ibaduna kari hairak kaigino ima pabungna maithong imak maksenduna halakliba ngarang wari sanakibada ngairiba nipa mayunggi ahulna karigi kaudoin shumna hangli machagi wadu tabada laihaudi kappa horakli mamagi mataudu ubada khaba amadi salay nganba kari taurabano haiduna khangningbana langtak narakli laihauna kapna imagi achauba atomba aikoigi thamoida numit thagum ngalamba ichado ngasidi wadu loiba ngamkhidre layau hikne kaplai salay nganbana ima isal kaidoragi haibiyo ima aikoi ibi masi kaidoragi ima shumna yamna langtakna hangbi mamana pakum pirak mandrabaduda lairen jauda yengduna amuk haibiyo pabong ibi masi kaidoragi kaigino nohin wa lotlibado lairen jau su kapna nganbi to na hairakpa wa singdo machani da tamlai ithau lakpaga loinana lairen jau madi leihau punna yaurakduna nganbi ton unarami nganbi tol ahal yamna oiri makhwang du su kolap lai makoki samsu yautri yang hangna lairiba lawai matek adu nakandagi sam kharana haijinduna khumlami parak adubu nganbi ton anfana oirabasu masa yamna nanba miyoi amani yengbada khangi huithau lakmana khatona takpiba ima pabungga loinana la ohaibado laksherabani isaludi satche haiba yaroi khangmana pujarakri nganbi ton sunok fet tauraduna phare haidana lairen jawo madi leihauda ngehak yengamlaga leihauda on sinduna nganbi tona ima uibema nangni hek khangba nasanupin accident thokringai amadi accident thoklabagi tungda oirakpa phibamdo ipada hayo sumna haire layau su machane accident thokringai matam toina hairamba amadi machagi mawong mataudo amata sithadana nganbi tona tamlai ngasidagi thamari gi mamangi warini Gitanjali ayama matamda miyoyama namagi tungda koin inabagum masada phauba hauki ayama matamda matomta laiba matam amadi lambi lamkhang setpada magi mamingbu sonthangana kanagum biyamana kaurakpugum toina taba hauki numittusu Gitanjali kitchanda mamagi mateng pangduna lairambani laihausu lairen jauna kaurakpadagi
이베마, 이마 아묵다 짤로크게 낭싹시 아묵다 옌가무고 기타안젤리수. 호이마, 아이돔 떠오르마게시. 하이드나 마나 싹도 로시나바 떠오시. 마이하우수 가두다기 토크리. 기타안젤리나 싹도 통두나 라이링아이 마tung adomdagi nupi yamana yamna tapna sonthangna Gitanjali sumna kauri Gitanjali wakhol tadana ima ai kau bro onthokna yenglakpatadi matung adomdagi kanashu layamti Gitanjali yamna ngakna karino ne handak marak aingonda tawriba mayam sibo as ngaudoribra khangreda ai si haidana sak thongliba domda mamaidu hek lai silakpaga manjunaraba fingauna masa pumba lai tienglabi murang samlang aduna mamai mamit pungku kupselebi ni piyama mami sami leptuna lairami Gitanjali di adom na mahaki matungda akiba fanglebi ni piyama lairi haiba khangdabanina magi tawgadaba thabakto adumak tawsari adubu thabakto asum tawramadagi matung adomda miyoy ama laibagum saum phaurakpadagi mamaidu onthokduna amuk yenglai